Phaisal horo Khowai hangkorni a baniya khlainairok DCM Saptaparni Mojumdarni mungwi Khowai thanao khlaijak kha FIR. Paithago borokni sanmung supungwi rwjakya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hwnwi damrokmung rwkha baniya khlainairok. Patimungo saimankha, laithangnai salnwi swkang DCM Saptaparni Mojumdar Khowai hatini a baniya khlaimani thaio raida chayani bisingtwi thangwi juta kawi polythene khulogwi naimani koktwma. Aboni yagulo khorokba baniya khlainairokni mungwi thanao FIR khlaimani koktwma. Aboni bagwi Khowai amchaini baniya khlainairokni bisingo nukjakha tongphlamung. Aboni bagwi phaisal horo DCM Saptaparni Mojumdarni mungwi Khowai thanao khlaikha FIR. Paithago borokni sanmung supungwi rwjakya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hwnwi damrokmung rwkha baniya khlainairok. FIR করেছে। FIR copy কি পেয়েছেন আপনারা? না, না, আমরা এখনো পাইনি। আমরা পরস্পর জানতে পরস্পর ইয়েতে জানতে পেরেছি যে উনি করেছেন পাঁচজনের নামে, এবং উনি যে আমাদের প্রতি অন্যায় করেছেন, তার পক্ষে আমরা ওর বিরুদ্ধে আমরা এফআইআর দায়ের করেছি আজকে সমস্ত ব্যবসায়ী বৃন্দ এবং খোয়াইয়ের সব ব্যবসায়ী আমরা একসাথে এসে থানাতে এসে আমরা এফআইআর দায়ের করেছি। কার নামে? Khowaini simi Biplomni kokthum chini khorang. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Dhanteras tei Diwalini kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwalini bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logio rangchakni puisa logio kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.